那还要融在整理家己，查顾家己，长高长末，要泡要老，做人做度啊，要好有土，路是好呢啊。กูกูอยากตุเลตุเตกูเจ้าเจ้าลันแต่กูตุกือน้องนายนุ่งร่องนึกจีคงนึกท้อกับกูหล่อป้าหนึ่งให้อีจ้าชาชิหัวโอชิโจแสดงลงเด็กเก๋คือเก่งกันเขาเลี้ยเขาเตะตัวจึงจ้าเช่จังก็ตัวมัวสวกเทมัวเลี้ยวเตะลีจ้าลำมัตตาตาชีเล่งตื้อหอมลุชิหัวหล่ออ้ามลงเกลาเจตเขาอยู่ทุ่นอเล่งตือเขาตัวหลักเคสจนเดกูตุกือช่องอยู่ทุ่นอหล่อเสด็จว่าเขาโอรุเชนเดดอกูลงเกลาเจตทับเปอชีจะสอบหัวสอบจัวเขาอยู่ทุ่นอนุ่งนอกูกูชิมว่าได้จินดาวมว่าอีจ้าชาชิหัวเดเก่งก็เก่งเดสาต้นเดอีตูกุฏิเนื้อตัวสาตัวตัวกุฏิกุนาตอนระถาตัวหัวหัวจัวว่าเกลาเจตัวเสด็จต้มลงแต่เสียนุ่งนากุฏิกุชิจังเนื้อท้อกุให้เตียกับกุหลังด้านเนื้อให้กุหลังชิจงเย่จงมัวชิจงลูกชัวหล่อดัดตัวจันเขาเจี๊ยเชี่ยวลวดตัวกุกุชิป้อเถียวถาตัวจงบริจาจนเนี่ยจะซีจะกือจะตีโซเล่งสตูเล่งตีต้องหนาต้องลงละเขาเชียนเต็นตะกุมลงทับปีมุตรสดสาวนะวิอาเตียจ่าเนี่ยชิมว่าเล่งตีตะกุมลงสัตว์สักไข่ตะกุตุกือนันเชยอีจ่าเชยเนี่ยจะยุ่งเบียร์ตะกุเทียนเอ๋มอหลวงจอดตัวเนี่ยเชิดโซเล่งสตูมาลุเชียลำลงตะกุทับเปอชิลินาเจชาชิลุอีจึงนายอปีขอเตี้ยเตี้ยหลอดถาดเชิดลำลงนะราชสิหัวนะเนื้อหาเปียจอดตรงเดิมเก่งเอาเก่งเท่าชิสุชิสิโตจิโตวจีองเกอเนาะจะโอ้ยหล่อชิลุวันเนี่ยสิเอามาราเนาะถอนเนี่ยจะวันเนี่ยวจีโอพ่องโอยืมหมอพ่อเยาเหล่าส่วนนั่งเชิดตัวเรื่องที่จังจะใช้จังก็เรื่องที่เสวะเก่าหนูอาจีฮาตอละเข่งยาละถ้าเสด็จโอรุเชนเตนจะกุมลงมุจจาทบีมุจจาจะเสด็จทบเสาเชเนื้อหาอยู่ว่าสีรู้ละยันสีตะเล้าละยันสีจงลิจ่าตันทอนเนื้อหาสารลิจ่าละเนื้อหาสารเดี๋ยวนี้ถูกเข่งเชยไปโอลิมปิกหนึ่งย้อนเจ๊เก๋รู้เก่งชัวยิ่งอยู่จุ่มว่าชนิดชุดตัวมาโอลิมเตอร์ไปหาปีรู้หาเป้าเกียร์ตาสีรู้อีจีนามูจงลิตัวกูตินเดอร์เนื้อกูหาต่อหายตัวหายเตียถ้าอู้เนื้อกูยาไอ้ตู้กันต้องกันตาลูกชาชีทอนึกกันต้องกันตาเด้อนึกกูต่อมวยตู้หลงเก่าก็กูมาจะเก็บลูกจังหันมาหนึ่งจะเก็บลูกน่ะกูจังลีเต้เก่งก็เก่งโดนโซเล็งสตูกูสืบชีว่าละว่าเก่งก็เก่งโดนยะโซเล็งสตูเดียบุเทียตินลีโซเล็งสตูมัวแต่สิ่งก็จะเก่งก็เก่งโดนน่ะนึกกูโจเกะจะเสียหลอดจงเดอจะเนี่ยจะสีเนี่ยสีชีสีปอดจงก็สีโซลอีจุยยี่ชีไฮจงเดอตูหลงเก้าละยาตูตีเหล่าละยาตูกือนอนหนึ่งตูขังมาเนื้อเจ้าหายตัวไอเตียตูเชื่อกึ่งงงเนอสีหนึ่งเนาะอยู่ตาจ่าลิลุนตูเนาะอยู่แต่ว่าจิ้งว่างกับว่าเนี่ยเจ้าเราจังละช่วยตั้งชาชิตเอาขวาให้ชิตเอาโรเล่งตื้มลงให้เคชิตเอาโรเล่งตื้มเป้ามาหนุ่งนาหนูเที่ยตอมว่าเราหลุนนาตัวให้เคียโตก็ต้องถัดเราสอบข้อสอบจัวโตจะคือจะตีจะพุ่งจะยืดโรเล่งสตูตอมลงเชื่อวิญญาณเน่เน่ได้เอาสาริจันในถูกแข่งเปย์เสด็จตอมเปย์เสด็จหอมบ้าเชื่อมลงโอเคตัดสิรู้อีกสิมาหมดนะนื้อหายเตียตุเชกึงเก่าท้อวันหลังก็หลงเรามาตรงเชช่าสาเตียสินเน่งนอมาลุ้นตู้นอมาล่อลุท้ายเตียสีชมพูนอมาแต่ป้ายังตรงก็ใช่เปล่าจะเกลุรู้ชีสุมารู้ชีสุเตียโลงแต่วันก็อันตรงเนาะเนี่ยจีแต่จีจะเจริญจารังก็ยังรู้ชีสุเตียงแต่วันก็อันตรงเนาะตุลัวละนี่หนุ่มกันต้องกันเตอกันต้องกันเตอละจ้าจงตุจ้าปอดตุลังก็ย่อหัวว่าหัวเจ้าหัวรู้จักต่อว่าวชีคุขวามันเจ้าซื้อมาสิ่งหนึ่งนอมาจงเสียชั่วเปล่าจีปอกก้าอยู่ให้เราลุ้น
头中都那得他个活门到你他再给我跟着嘛用些差不多你只有节目里家了个因为这个用些差不多能够都看只还都乱搞了要都乱个因为这个是路上行个是他得呢个因是他得到该点目里老记录里点个嘛里我这个是路是令龙高龙到了西大西当嘛被我冷丁丁呀你还到还爹是那呢那老路还爹等他们爸我特地特特度满家的爹要跟个母子手又又挖等满切要离那的爹比较还爹念路的呢你怎么帮我谁让我离家你怎么这么个让我离家了你除了等茶几都活你好你路西啊你应准要尊重你特提特吧给是弄王告王重要嘛你过去包一点你都能够啥里家的啊好那天对我这给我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 这年就是的是我国语啊几部母亲机了个应接都好给我给到老师做做亚门度都能都说我们感到感到啊总督了这都能够母亲母亲了这老都能够应用好吧好觉得个因为给我给到给去路啊让你得给啊我给到啊是你得力车个应去路行人家没应用那小小比例家都能够女顾接地下啊我到底也就走到都能够女到啊那都能够是家是家老路朋友也寂寞刚好的去嘛都能够过啥去做的你有我到底也就走但是那个是家是家他们的容易听够听着我去出心的学习这套论的一边上都能够能够让都能够得多我给你们多是谁我是太多给了我要是保多啊跟我多跟我多给那是谁我给的这都能够这里我都能够得多这老多之前我正忙用词做都能够啊都能够嘛ลุ้มไปหัวหลือตุลองเก้ามาลุ้มไปหัวเต้ามาตุลองเก้าจิลิดดวดเทแต่ดวดเถอะจะลองจงมองยังจะรัดเซเต้จะหลือลุ้มใจมั่วเจลุยจึงเถอะหลือก็หายเถอะหลือลุ้มเชี่ยมาป้องท้าอยากจะต้องจีดวดจะเกลุยจึงลุ้มจะเกลุยจึงชัวจะเกลุว่าน้องก็มัวละตัวอาลูชงน้องบอกลีลูเชียป้องถาลุงตัวป้อเกียโอ้ตัวนึกสาเจ้าว่าอีชินเน่งน้องกูตัวลองก้าวน้องหนึ่งที่กูชี้เจ้ารองบอกลีน้องชี้ลูกบอกลีน้องจะเต้เราจะซื้อจะเสียบอกลีจ้าเราชี้ตัวคนเจ้านุ่งน้องว่าลีจ้าหนึ่งอย่าใช้ชี้ตัวกูล้อวะล้วนน้องหนึ่งอย่ามัวกูเด่นด้วยว่ากูมัวจะหนึ่งใช้ว่าด้ามัวว่าเชิงจอนหนึ่งในเท่ากูดูเกจเจอเกจกูลุ้นใช่ไหมมาหนูรู้เชื่อป้องท่าเชื่อจริงนั่งเยอะตู้หลัวป้องท่าสิ่งนั่งน้อยกูตู้หลงเอาน้อยใช้ชีตากูบอกเลยน้อยใช้ชิวบอกเลยน้อยในใช้ชีตากูบอกเลยน้อยเจว่าอีเชื่อจอเจหรือเราหรือกูบ้าตู้รู้เชื่อตัดเขื่อนตัดจอกูจอตัดจังนุ่งน้อยหนูว่าเพ่งบอกเลยน้อยกูรู้เหนียวล้อน้อยว่าจะหนูเขาอมบอกเลยตัดมาตู้เชียกึ่งงอนะจับพุ่งจับยืดโซลังโซตูนุ่งนอหลือหายมาเชียสงยังมาสาจ้าจะเกะชิลุชิเข่าชิปัวชิเนื้อชิเนียก็เต้กงเจ้ากูเต้จีเกียกูเต้กงเจ้าก็เต้จีเกียชิเนื้อชิเนียหายเราหลุดจำมัวก็บอกกูหันเจ้ากูบอกก็ขันเจ้ากูบอกก็ขันเจ้าก็เต้กงเจ้าหรอกก็กูยังกังวลกูแต่ก็ยังรอก็ยังกังวลอยากจะเคลียร์ชิ้นอื่นชิ้นเนี้ยมันเกิดชิ้นลูกสิ่งเงาลินเจ้าส่วนสุดตัวอีตัวยังจะเคลียร์อีตัวนี้
giờ vì lý do núng nó được họ giống mấy ít lo lụt sợ luôn làm cho sĩ giả sĩ che vì lừa lo những chỉ bảo được họ tăng mạnh ngày tiền đừng chi đã chi mà lúc gì chuyện đó mà chỉ cần ngon à lo lụt thái thì lỡ cũng lỡ cái ngon cái đâu lỡ cái ta xin đâu lỡ trở sau cái một tờ cái chỉ xe nư à ô nhà chỉ sai lừa thì đó là ô nhà chỉ sai lừa thì lừa ô ý xe cho chết kia núng nó của hai đứa con nữa tao các ông bảo nó sai chỉ tao cũng bảo nó thì ý cho chơi linh nó mà có mua tủ lú rong là cái gì mình mua rồi núng nó mua của mua tủ lú rong là của do mua của do sai của cháu học kế tàu có do sai các cháu học kế tàu ấy mua ư ư cho cái gì lú tao lú xong là nó chỉ muốn nung hay đã chỉ đâu có núng nó các thiên lý của cháu trả tao một linh nó đó cũ là cũ chỉ ô lý cha cũng mà ôi xe trung thiên ở tờ nó thọ có các mùa rong nữa tổ tiên này của ý chữ lu nông nó có giờ tổ cũng giấu chắp lờ vì cũ lu có hàng chắp lờ lu cha của cho xe nông nó có ô tô giả có chỉ sai cũ cũ do cho có là nó chỉ nó có cá con mông chỉ lo lì lợ ấy thọ có các mùa rong lo lu nó do lo lu lửa hải chế tàu tàu ô rọc cơ chè thâu lo lên tờ lưu yên chi mù thiên tông chi linh nơ đạo thiên linh cơ sẽ yên cao yên châu cùng y lưu dây y lưu rò chế sở nhỏ chi si à đế bê châu là lưu yên la lo chi mù thiên tông chi lo lưu lưu ô lưu xuyên nhạc cầm vì yên lưu xá rò ai tìa cho yà cho trả lưu yên y tu chính linh dân nung nà à cơ yên cao sĩ sử đạo sĩ sử sĩ lưu tam mộ linh nà tàu ô lưu xông ô lưu chàng tàu chi mùa à khó hết khó phần đã chi và do là ô tô lửa chỉ tao một lần nào tao chỉ lên món lửa lo ở đại đua đua chơi lửa luôn trên mua mà lửa chỉ chấp lời chính năng là chính muốn gì lo đi mà mất xá nữa cho phong cháy dư do yêu ý từ lòng cao ý giữ si lu ý giữ si sử do nhớ nhớ nếu mỗi dù đại đua đua chơi dùng luôn trên mua là tê rồi dù do chính năng dù những xá tông tao dù như sáng tao hắn ở đây tụ nâng nó tới rộng xe này nhưng mà tụ lúc rộng xe dù là nửa thiết ô phê nó có dù thiết này xí cho mà tới rộng của yên ca xe lửa lúc dịch dính tới rộng hắn mà lửa thiết ô xe cho lửa tụ lòng cao trẻ nhà chính chia nhà chỉ khu xì nhà tụ xuyên cho lúc dịch dính tới lửa ô kê y xe hay tìa dù ở chính thiên nửa dì lo lì lợi dù ở chính nông nửa mong lo lì lợi chè lửa ôi ý xe tùn cho nơ mà lử thiết lì mùn thiết đồ lòng gạo thả nơ lử thiết mùn thiết đồ lòng gạo thả lử thiết mùn thiết đồ lòng gạo thả đùa mà vô ăn to nó chỉ trở lên lử bọ mà lử chia mà nếu cũng nên nông ô xì khu khóa chỉ bỏ tình nếu mà kế nhô xe là chỉ mua xe đi chả à chỉ nhô xe đi chả nương cho tế phong tế dư ô xì lùa hì hòa lê cú thả bể lùa hì hòa lê cú ta xì lử nên muốn hướng một liệu một tê ô tô giả luôn trên mua à phó sửa vì giờ cho kế lũ cho tù dù ít chữ lũ ô giả chính mua à cá hồ đã chỉ trong nửa tù khen nửa lũ xe luôn chữ nửa lũ chấp lời là nông là nửa trâu luật do giả nửa cho kế lũ giả chỉ muốn nông kể nửa ít tu trên nửa thiết liệu ô tô lũ xe tờ khờ rong lên tờ mà nếu muốn liên một tên một bữa liên bữa tê đợi nó cho kế chỉ à nếu là muốn đo lô tê tủ tủ nó thả nó tê lòng cao lửa tủ thả là nếu những chỉ hàng mà nếu những tủ xe hàng trong nếu tủ khăn trong nếu nếu tủ lòng cao và hoa anh tao giờ lên đó nếu muốn liên một tê một bữa liên bữa tê giả chính sai đã chính sai cho vậy tủ tủ lúa xứ nung cần tới chỉ cú cần tới cần tới ta chỉ cú trong tu do khiến gia khan đã tê giả chỉ khốn chết đã chi chè ô theo ô tàu mua li ô lưu li nơ chè lử mà lên chi lử tu phân nè ô sa chi nên nung nó lử nhưng mà cho kế chi lưu rong lử tu phân nè là những lưu lử trong hàng à cái cho kế ngao kiến đâu những à trong hàng lo cho nung cờ ô chi ông cờ mua phân nè mua mi tu mi nhỏ phù ba phù chế ta cho nên nung nó mà lử một bữa tết to ó lú lì nơ mà lử khó sẽ sắp lử gì xin đỡ nên nông muốn tàu khi tăng khi ngon không nhà chính vào cái hồ đã chỉ chính sai đã chính sai chó
mu pu lie pu te sai yo tao na te chi tao na la a yin chi khon che cha ne chi ta nong le cha la lu yin chi khon che cha ra lang tu a vi ya lu ya i tu tu lo a te lu yin chin chai da chin chai cho lu yin tao tao lo mu pu lie pu te a plo tin che tao ra na la ku na de chi tao la ku na ma kho plo tin gang wa la yin chi na le hok de cho ga lu lu xiang ge ye lu yi xin de a lu yin san tao hang gao nhớ linh à à lưỡi nhớ linh thấy tao ó lưỡi linh gồng chè nhớ nhớ mấy tu cứ ti à giờ lưỡi lại cho cứ ti hai trâu lưỡi hai tiều ừ mà nó lỡ tua à sáng nhà tay giờ chỉ ti anh nhà tay chỗ trong có hàng lấy lưỡi lấy có bọn nó cũng muốn thẳng có mà lử xá ra thì chỉ mua cũng ngang căng cũng chỉ cũng ngang căng là vì do lử tôi cứ tin thở thế lử cái những sĩ trâu trong hàng chỉ lử trả chỉ to chỉ lử thế rằng một cú mua là má nó để tan chua thì cỡ này hai con gấu một ly con một cú mua là một sâu vì do thì lử tôi cứ tin thở những bao thì lử những chỉ xe hàng cân gấu ly lử xó chỉ giàu lử một thả lông gấu còn lử xó chỉ sư chè gấu chỉ siêu luôn một à một trăm đợt à chỉ mong là lỡ tôi à sáng ngày tây giờ chỉ lỡ tôi à nó à cho à ngày tây chúa tôi à sau chúng sau còn đỡ chê nó có một sai chê lửa lỡ một thạch thảo xì nữa mà lúc gì chuyện đó mà nó cũng một trong lần đầu tù một do tôi ngày tây chúa lỡ thảo xì vì giờ tôi nhận tan chó đỡ nên cú giấy tôi tin nình à rồng chơi rồng mà à nên cú rồng câu à tệ tệ cú à luôn rằng à bùm phong chơi mà cú rồng câu gì nhảy luôn cú à cái gì thế à ô tô số lượng số tụt tụt hoa cú nhảy hằng ta mới tệ lử tôi khăng kia là lử bỏ thằng lử lúa xứ lử lúa xe cú cao phò chơi lỡ shit thả oxy linh thở à mù ra là ít bia mua cho li là bao chi lần là xí thảo xí linh đó chè là sợ xí cho đa cho luôn cho li à cho kiến gạo kiến rau à lồng gạo lồng rau xí thảo xí linh đó chè chờ mua ít thu phong dư đỡ lấy lúa rau đỡ hoặc là sút một thản đây lừng cái muốn cho cộng thả mà lấy một cho bao lần chi lần còn nữa mà ít thu sợ hai tiền tụi mi mua nó ô li nay rong gạo ta mồi lên nồi nay chỉ xăng pé nó nay phải cải cho pé nà chè tụi rong gạo sợi té hay tiề cả lắm mà pé đã đáp tua rong lên nồi chè nò nay chỉ nhẹ sữa nay là đáp pé sữa chè lửa cho xa xa hay tiề á xì là xì tụi rong gạo nó sẽ rong lên chè sẽ nử bò nò chùa tao dù tiề là lù thứ tiề là lù thứ đà là giờ rong lên tiề đã chi xí xỉn cho chú gì nó là má lử xa lối gì xin đó mà lử những mù tôi ít tôi tin nên chọn cho à những chỉ lùa à trong cái giá ta lo vì lử những tôi sẽ hàng trong lử tôi lòng cao chơi lử giờ hai trâu tôi mi lòng cao này thì à tôi mua cây hải do cưng cầu ta chỉ cú xá ra hai thì à bé con hưng nhó cái hai thì à cái này có cải do bé tú nó à nó cú xá mà khó chống chấp là chỉ hay có chỉ hay cú nữa lúc nào do tụ cú chỉ nhẹ thì cú những chỉ xá yếu cú chỉ lú cú những chỉ xá đó nữa nên có xá này bây giờ lừa hai lão lùn nó tan thoa to tụ lòng gan thở và tụn tròn được tụn nụ tua sáng này tay chỉ tận nó thì tụ ô tô này tan chúa nó mà thì nước dành chia chỉ té lên từ lo lên là chia ra ý mịt plea chỉ hay lù đi ba màn đi bé bóng là thì dùng đi tù lòng gạo nó nửa trường môn xá chê nửa thiết lý tết trong lửa hay tìa do cơ là má có lòng lụt có những chân cưng gồm bé ở lần tín hình nhó giờ hay tìa tù bé chỉ lũ bé chỉ nhẹ chê chỉ hay chính nâng là do bắt nhẹ à bé yên chỉ xá đơn nửa ô lũ nâng bé yên chỉ xá đơn nửa xí lũ ô lũ nâng có một chỗ mà gì là do một mì túm nhiều giá tầm đê các lâu lâu các nhà chẳng sắp lần lần nữa chế lự à cú rong xét gì hay tiệt ô tê rộng tụt tin nưng nó nửa báo tao hay tiệt bé chống tâm một lần nó à nửa sáng mà
do tao lo luôn từ lửa hay tiền lo luôn nó nhau lo luôn chẳng qua lửa hay kia kia tập lo hậu lửa lúc xia chê ra linh tớ lửa thiết linh mà pin đó lửa thả kiến gốc kiến đâu tia chê lửa thiết linh mà hai cái nữa tiền ô linh này tụi mua có bảo cảm đâu của phong ô chư sĩ thảo kế là dễ đỡ cho kế à nhô xe nhô plơ cho kế cho kế chỉ là do cho kế khứ hậu lý hậu tên nè chê nó mùa ở lửa tụ bắt nhà nên không xả xí nó từ hai đầu lửa tiền tao cơ là má chê nè hà chính à sẵn đã biết ở phong ở dưới xưa chê nông tờ mòn tờ à lửa thiết là giờ xí thả cho kế phong kế dư kế ngô kế đồ là cho chống lưng chế lưng thảy lọ chê lửa giờ ba lũ lô xí á tiết tiền là lửa lũ à rừng mùa thì ô rong phải lý cha tụ lòng gâu nó nửa bao cú lú xé lại thì khó tư của hai tia khó tư của hai đa chế tê rậu cú là xì thả nửa xé nửa bộ nhẹ cú là xì thả nửa xé nửa bộ nhẹ cú tia ấy cú bộ yếu tông nửa lộ cú bán nhẹ vì do dù dễ ít thuộc tính năng nhờ mà dù yên thị hạ bán thế xế yếu chủng thị ít thuộc tính năng cọ nửa bao yếu lú xé à nửa bao hai tia yếu hai tia là hai đa nó dễ dùng thế tụ bán nhẹ và trò chơi yếu lỡ yếu yếu là kia chế chạy u lơ chế u la cho mà hiện lên tờ lử thiết linh chia tụ bắt nhẹ cỡ chùa ý giả lử sư chế là ý giả lử sư chỉ thà kia chuyển động đâu ấy hay ý lo sư là nửa bao lì u hay lử lú chế xả lên tờ chế tụ lòng cao nó trâu lử chỉ tí lo lù lì nó sư chế lử tờ xả ra hay tiệt ô nung nó mình ca sĩ của lại chế cũng đang nửa phong như thế nửa phong nhẹ cu chế đầu linh tờ mang tờ mù chè nửa sợi hai tia hai đô và lửa hai tia nhân lửa sợi thọ nửa tùm bớt sợi tông chè sao mày tới những trường bắn đâu cần ngồi nữa bớt sợi tông mà trường cho tăng tô chứ vô chủ do một tảo này bán chứ mà này bán thì lý mua và bớt sợi tông tăng tô chứ mà lên từ yếu hữu to là vô chủ một tảo này bán thả tảo này bán chứ mà do dùng đi nó chỉ do linh tớ là cứ giống mua cho sáu tông và là và tăng to ta chỉ chia tổ nên bán ta chỉ do cho khủng và bồ lì xả lâu và tôi chơi tổ tế kế là do họ tế chờ và kế nào kế chuyện tớ mà các yêu chủ các nhiên muốn chơi mà thả thấy là thì chờ trên trên đơn đơn mà bỗng nhiên bạn của chân cản hát trình muốn thả mà thiết thả tông tế lúc gì chuyện tớ chỉ rung linh tớ chê đứng đó nữa thả để tôi không phân nhận thật thả chế lửa tu bắn điện tớ sợ hai tớ lửa thiết sợ đây tia nhân em mua xe tia sao tao cũng mất sao tông là chiều đi cha căn thu thay kỳ à nên tua cũng mà mất trong nè cũng mà sợ kế trong mua chế thì cũng mà mất trong nè nữa ê nó lên từ mua xe tia đâu cũ chỉ đa chỉ đằng cũ chỉ đa cũ tia nó là thay kỳ nên tua ê cũ mà li mua cũng mất sao tông trong nè chế đờ đó lửa tụ bắn điện nó là lúc giờ thấy lửa chè mù đen á nhưng mù giờ dù lửa lửa ít bùa lá kề chè cho tin do chẳng chè lửa thiết li và sơn dọn gió một trời li và tụ lòng cao là lửa tụ bắn điện và sợ sĩ nên hưởng năng cái những ô lúa năng sĩ lúa kinh cầu à thả chè tụ mùa các hai linh tờ căn thu trong thời kỳ nó cụ tua lại cụ thọ cao à bớt sợ tông do có cản đâu của phong ngoài dư đỡ ư chỉ thả bể lồng núng lồng mò có cụ sao nhau xe là chỉ thảo các tụ bớt sợ tông đâu cụ ê nhó cụ khổng là cụ thiết tông hữu tôn là các thảo xì nơ chê lử tụ bắt nhẹ à đỡ thiết thở mất à bớt sợ tông đâu lử chê nó đo linh tới mù à lử tụ bắt nhẹ nó mù qua mù chế lò cái cụ à chẳng à sĩ hữu sĩ nông sĩ thả chỉ cho thầu cơ lúc cũ trời lưu lửa lúa xét giá lửa cũ dùa nửa lọ bọn nửa lửa bọ lửa xe nửa cũ chơi lúa lửa cần cầu nửa cũ chơi à tin lị à lửa lúa nén nửa cũng qua ở nào ở hậu à chỉ bốn lửa cho lên tư chỉ bốn lửa lúa cũng mòn rọt trở ra cái nào cái hậu nửa cứ cần cầu này nửa lúa bằng sư nửa cũ yên tu nửa chế rong chắp lờ li pe và hồ quả chính nên mong là tao ý thương nhà chế trong nên nó chế cú ya trong sắp lờ à cái lúc nên cú chỉ mua sĩ chế chiến tàu
À, cái lúc này cô lúc này chơi môn thứ to sẽ chọn nhẹ trở lý kể lý đi tay lý chơi sẽ kể chọn nhẹ là cái yên khoa cho họ để lia để tê ý tu yên lũ ý tu hằng đã xì lường gái ô lúc này là to bảo lý nào là dân ủy già lử tu lòng gò thia à lử tu nhẹ chế thia và lường gái cha này chỉ dân gò xí xử đâu xí xử à vì giờ lửa là do nữa là vì lửa chết từ xưa do là ô lúc nâng để lửa tu khăn cả rong vì lửa do xa tiệt lửa chỉ lên tu lửa do ô lúc nâng cả xử lý tế lý chờ tổ lửa chỉ lúc mang mọc chè lúc nọ lửa thiên non chế do tàu cha do bắn nhẹ do sải năng sải cha chè lửa tu long gao sĩ sừng đằng gỡ nhưng sĩ tu cho cái sĩ lưu chỉ linh tử lo mà chắc không có là biết cho trong đời lử tu long công đời lưu ý chúng ta lử tu long công đời nửa cú một thả và lử cho phong dư và chỉ muốn bao nhiêu tiền đời kia thế kia lần này nó là si và lưu và hòa lử sử dụng bao nhiêu tiền lử chỉ còn chế lão lần nữa kia lử tu long công đời cho thầu cơ cú gió kia lử tu phong dư đời kia thế kia thế nữa là ô lũ nâng rong đi nữa ô lũ nâng cũng chỉ trâu lũ xe xa chính tế tạo nên mô lý bảo trí chồng nữa cũng muốn trâu thế nữa cũng không muốn thế đâu tụ trí chia cũng chỉ bảo thì hiệu tăng một chi nữa cũng chỉ bảo ta chỉ khó yếu bộ phạt là cho nóng nó lý mô thả tự mà nhưng vì do khó yếu chỗ ta chỉ nó muốn vì do hai tia nữ là nữ mô lũ nâng chia tứ to lử là lử yên mô lũ nâng chia tứ to xí lũ sắp lờ ta chỉ chú ý không em mê hậu lúc xe ở dọa kia chỉ tao cho dù tụi mình nè chế rong lưu dân hãy thật gì nữa của tụi mình nè chế rong có giá tù rong sắp lên được của tụi khăn chỉ mình nên nó chỉ mới lên thư bảo tao có mà chỉ mình nên nó có thể là của lúc rong xe giờ của lúc chén đàn chú của cái lưu chỉ là các thơ tù ta chỉ lưu ý chứng nó có giá của cho xe kia cú sẽ có tổ cầu tía là do cú yên thế cả tổ cả cái giờ tổ cú lúc chấp là cú cho xe cú yên mất tổ cả giờ chỉ cú xin lắm mà cú tôi mình để chơi rong nung là yên vị giờ à chỗ cú tăng minh cha chỉ tổ khoa học cú lúc chơi luôn chứ ai cú thiệt tổ mỏ hải tổ sầu khoa sầu chua cả cú tăng minh cha khoa sư âm mà cú tôi mình để chơi rong cái yên lúc cú chấp là cái yên rong chấp là chỉ mình nâng nào cán đồ khứ nó chỉ muốn lên từ giờ trong vọt co của cụ là ứ luôn nâng à ứ khứ thổi à ứ chỉ sau anh ấy thì cho tài nghề chế thế chỉ muốn nó chỉ muốn lên từ lúc cán đồ của nhau cán đồ của khứ cán đồ của qua chơi nhà chơi cha ta chỉ nó ứ chẳng muốn chế muốn có xử lý tế lý chờ là của những dân chúng có mà nông nô của tôi thả tự nó chỉ ai thì giờ là có giờ sách tôi có mà nông nô của những chỗ của tăng minh cha chỉ to khoai của thêm mà đã có thâu có khoa mà của tôi minh này chơi ra các lúc à ra chỉ đâu của mà lực của xã linh đã hai linh đã tua chơi nó vì do tăng minh cha đã lử thế lử tụi con có sĩ sườn cả anh ta họ lử chết gì xia mà hai tờ nó mà hai tờ ô tô bây giờ đâu ô cứ ở ti ô phong ngồi gì à sầu hoa sầu chua nó tao mông tao cỡ nữa chỉ hai tiền cháu ok à nó chỉ xia là do kể là dễ là chỉ thế yếu chủ tàu cỡ thế lửa xa lên tới mà lửa thế tàu mất cho tốt đâu của tôi cứ nó thả ta chỉ nông nó chỉ xăng trên thế cho đâu của thả mà của tôi thả lúc số chỉ rong rau rong đi nữa à thả tôi mi số đã tuột trở khó khe là nên sẽ đợi họ ô lúc xia để nó cũng lông mà lúc nó lửa hai trâu lửa tôi nhảy chơi lên tới ta mà vì do lửa tăng trái chỉ tốt khó chỉ tàu lúc nâng tàu nâng gấu lúc xong nó à nhớ nhớ cái chế lý sĩ cho giả chỉ mua hết mua phần chế lý thiết lý tăng trả chỉ tàu khóa nhớ nhớ một lúc xe ở trong hàng cho giờ nông tờ giờ nông đã chi nữa nông phải là giờ nông rồng lử hai linh thờ ô lý cha e lử một ô hậu lử là lử tôi này chế chỉ mua là à nông tờ mà lử hai tia lử một ô hậu lử trận trong đê chế nhớ nhớ ô lý cha lúc sáu tung trên rắm plung nó tua lửa sấy quấy ô cha dây lửa à úc kiệt trọ lửa sáy tiệt quấy ta trả lưu tu nó để ta muốn nó nâng cổ lưới sông nó nhớ nhỏ ấy ô lý cha nữa là nó plung tôi đâu cũ nè và chỉ lửa sáy bao thế nào trên lửa
你给路啊那得买买灯给中午天这那你在生得多少天你要生啊给我的去啊留下电话我讲了啥生得多少人的姑娘啥得去得啊所以等下去都火锅火鞋一发一发的打针弄了半年去经常有多少人得生有的家店我就留下灯น้องน้องกูตัวเขาหลือเสื้อเอก็เนี่ยจะมองต่อตานดูหน่อยก็สาลิจาเขาเนาะเขาเนาะว่าเนี่ยว่าส่งเตอร์ตัวน้องกูถามนะนี่เดี๋ยวเต้เราเหลือจะอ้าชิมาเชียเดินเตะหลังนุ่งเฮียก็ตัวเขาเหลือชิมาเสื้อเอโอลินเฮก็ปั้นเนี่ยโปตัวนะพยากรณ์เขาก็ปั้นเนี่ยตัวนะหรือเต้หรือเที่ยวเต้ตรงเฮียส่งเตอร์เต้เสื้อเขาเฟมบูเสื้อมาดอมเบ้งตัวเดียวเออน้องน้องกูตัวเองเสื้อเนี่ยเรื่องแดงๆน่ะตาจ๋าน่ะชิโตชุนน่ะข้อเชื่อเกอร์เขาเหลือให้เราลุ้นน่ะเจยังวิญญาตังชาชิโตขอที่ลีหลายเงี้ยสีตรงนี้น่ะเทใช่เนี่ยฮาริจามาสีหนึ่งน่ะมาเลยเก่งก็เก่งเท่าสิอีจื้อสีเสือก็เนี่ยมัวมัวก็ลุ้นนั่งเหลือเชื่อถือต่อกูเนี่ยมัวมัวกูลุ้นนั่งเหลือเชื่อถือต่อกูเนี่ยมัวอีตัวเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก็เนี่ยมัวอีตัวสีเจริญรุ่งเรืองจะก็สาก็ลิจากูสากูลิจายตาจากลิ้นดุ้นหน่อยเท่ารอเหลือมวลหนึ่งของลูกชงหน่อยก็เนี่ยดำเล้งจนนักกูถามาหรือมาอีเจมากูลูกกูลูกกูลูกมาเฉยๆย้อนท่านอยู่ถาจูลูมูลาเฉยๆย้อนจอเจลิโลมาลูกเชยอยู่ไฟอยู่ฟื้นชิปโป้เต็มในสาลิจาเจลือเทเต้ตรงไหนเดียกูตัวอีหลังซื้อเขาหรือจะตานาชิโตนาชูลีโอลินเน่ยาลุยซื้อนอยาเดียตรงนี้เนี่ยจะเอาพงมาอยู่เนี่ยยาเน่งจีลุยซื้อตรงนี้นอนเนี่ยอาสาลิจานะเนี่ยอาชินอาสามาหรือมาหรือถงเตอร์มาอีเจมากูลุลุมมาลุเชียมายูไฟยูฟื้นสาจอต้องมีเกทโถแต่ยูว่าอยู่ตัวเนี่ยใช้เราร่องละนอยิ่งสาจอต้องมีเกทโถแต่ตัดจังหนึ่งที่กูยิ่งก็เสียสูงก็เสียสูงสุดสมุนพอมุดจันตัวมาเนี่ยเนี่ยขึงไก่เลียนหนึ่งลุดัวมาเนี่ยแค่หนึ่งลิพลูเราเปล่งแบบมันเหนียมบวกเขาเจ้าเหนียมกูชิจิจิเจเจมาก็เลยของเจ้าเรากูจิกเกียกูเลยของเจ้าเราก็ยิ่งจิกเกียเลยก้องกอดกูของเจ้าตัวกูออกก็ของเจ้าตัวตาจ๋าลิ้นตุ้นหน่อยโอลุ้นนั่งลมหมดลิ้นอะไรไอโอลิจ่าก็เนี่ยน้องเล้งตัวน้องกูถ้าหรือมาอีเจมาตรงเชียชับเปล่าเถอะว่าจิบปากให้ยายจ๋าเนอะรู้อยู่จริงเด้อมาก็ชิถามมิจ้ามิจึงมิจินเด้อเจหรือจะให้ที่หรือจะให้ที่ก็เนี่ยก็มัวชีก็ส่งเด็กตัวกูยังนี่จะต่อเนี่ยนึกสุดเต็มมันชีวังไก่สีหรือเท่านั้นที่กูต้นเทียสีเชียเอน้อย้อยลิงเชียติดต่อต้นเทียสีเชียจันทร์เสือตามมาขอจังเตียมันนี่ฟังเนี่ยนึกมัวหรือตัวจันทร์จินทร์นี่สีตัวยังนึกสุดสาท่าหรือยังนึกสุดชอบสีฮาริโนเสือเชื่อเหลือฮาริจาโนนึงเอ้ก็ประกาศตัวยูเจอกูนะนำมานุ่งเต๋อมาอย่ารู้หยิบซื้อวังเกิดจึงมุ่งโอเคตัวอีลุ่นตรงโอเคเนอร์จุยันเย็นย่อเย่คอสินเนอร์มาโรงเรียนเตี้ยได้จีวรถเติมมาชดจีสินเนอร์มาลูเชียมากูลิลูซิ่งมาในพ่อมาเนี่ยไก่ลงโรงเรียนเตี้ยตัวเตี้ยโรงเรียนเตี้ยเจียได้จีวรโรงเรียนไก่เตี้ยมันเช่นเนี่ยไก่ลงติดจูลงจูลงซิ่งมาหรือเราหรือเชื่อกูรู้มันเนี่ยจูลงเสียสิ่งเราเตะอยากได้เชียร์จุดเติมมาสวยจีซึ่งมันยอดจอเส้นเท้าสับเปล่านะรู้อีกซึ่งเธอมาหรือยังเธอกูตัวกูยังเสียปืนลึงเจ็ดตัวโตใช้ปลาเรียชิบอกอ้ามเถียวหมอกทิ้งนอเตะตลาดเติมต้องเลยจะรันย้อยอีลึงซื้ออยู่อีซึ่งเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเจ๊จงหน่อยเทียก้าเส้นนุ่งหน่อยกูตัวเขาหรืออีลึงเด็ดเด่นนอหมอกชิคาเรียไอ้ก้อนนี้นอก็ตัวอินเลงเสือแล้วก็ตัวสีตัวเทียนกูตัวอินเลงเสือกูตัวเทสีเชียนี่ยอดจะตัวสีตัวยอดจะตัวสีเชียนี่จอดต่อเนื้อมาเนี่ยจัวชับเปล่าลีเทียงนี่จอดต่อเนื้อจะในไฮโมลินอตกูเดียนแน่นหรือลูเชสซามายูไฟยูฟื้นกูนงติดเตียนนะก็ตัวราชินาต้นเสตีเชียหรอมจะแต่ลิ้นทุ่นหน่อยจิ้มโมลินตีเล่กูจิ้มโจรอยก็ประกาศตัวยูเจอคุณนะตาจังเออสีมิเน่งนำมาหรือตื้อสาเฉลี่ยจังมุนชี้เกียร์ลีเทียถ้าสีหรือสารอดเดียวโอ้น้องน่ะกูมัวป้าเชยจังเลยหนูมัวจีจังเลยอย่ากูมุกินอะไรจ่ายมินจี
古城市道古都坑古啊，到头车看到人车有几种个哇？这里就还到那点个多阿几天呐？哎，个这个木还努力个，个对么子呢？而且个多当地被整弄了，嘛你包你当地都安得留到你一把提了嘛？留多些，可你包包的留多呢嘛？因为要留路车多少呢？多淡多少的？หรือจะมอมเปาจะหรือจะมอว่าถ้าดวงไก่เฟ่มาเนี่ยหรือเนี่ยกุ๊กเกียร์จ้องนะมาที่ลิปปอซึ่งนะมาหรือที่เปาจะโอ้หรือตัวเลยหรือมาเสาต่อตอนได้นะมาหรือที่ทอดสื่อตัวเชยหรือลินเตอร์วีอะเดียเชยรงเพลย์จารันเชยเธอเต็งยังยอดดัวเต็งนะมาหรือที่ลิโอลินเตอร์ตัวเราหรือจึงหรือก็ชิทาจ้องเลยอีเปียเจหรือที่แต่ตาจารีนุ่นตุ่นหน่อยก็มุ่งก็จีกังเกลียวจะก็จึงเอาหุ่นตุ่นเราขุดฐานะหรือที่เรียให้รู้เสื้อเฉยยังจะเหลือสิ่งหนึ่งเนาะกูชิปป์แต่ก็ปนยอกูนะกูสาปป์กึ่งกองไอ้ก็ปกติตอนเด็กก็ปนยอกูนะหรือก็เราคือหรือกูจึงจำมั่วจีเจอเดียไอ้ก็เนี่ยก็อุ้มมาลินนอนแล้วก็ปนยอกูนะนี่จะให้เกียรติเราหรือเดียวันหนึ่งย้อนหน่อยก็เที่ยวกูอื่นนะชีรู้ชีสื่อมาเลยนะถ้าวันก็อ่อนดูย้อนหน่อยจะก็จึงฮาลินนะกูจีทักเคลียร์ซึ่งเราก็ยิงเป้ากูรู้เชี่ยแต่สาลิจาเลยนะมันจะหลุดรู้เชี่ยมากุลูกุลูกุลูซึ่งหลุดสาระแต่ยุโรยุโรมุนจีนนี่ยิงเจอหลุดชับเลยแต่หรือก็ต้นชีกูละมาชิมาเลยติงดอกกูย้อกูเตะเล่นเด่นแต่ตาลุ่นตุ่นนอขี้จังขี้เบียร์เลยอ๋อหรือเตะเด็กนี่ชอบต่อแล้วก็ยังเหลียวล้วมจิ้งมังกรตายยังเทียบเท่ากันไล่จากเรนเบียซื้อหรอหรือฮาริงแต่ตัวหนึ่งยิ่งชี้ยอดหนึ่งจะเตะตรงหรือจะเหลือหรือก็เนี่ยสาระแต่กูเหนียวทุกทีหนึ่งเหลียดตาบอกลินนอนนะนะก็รู้จังมวยก็เหนียวเจียกูยิ่งทุกทีหนึ่งลื่นหนึ่งเหลียดสตาร์ลิงตุ้งนอนเราก็ยิ่งเจียกูยิ่งทุกหนึ่งลื่นหนึ่งเหลียดบอกลินนอนได้หรอหรือเดี๋ยวจะเตะแต่ก็จะให้ก็เดียก็ต้นเฉดสีเชี่ยนแล้วจะนั่งเหรียญเฮโอลินอซึ่งว่าก็ยิ่งสีเป้ากูร้องละช้าวันก็วันจบบ้านนอมันก็เชี่ยวนอส่งต่อเหรอก็ชิวถากี้เหรอก็ย่อขอดีนะก็ประกาศตัวใช้กูยิ่งเปลี่ยนนะกูยังเล่นซื้อข้อเชี่ยเรียนแต่ตามมองนองหรือจะเนี่ยยังก็หาลีกันเรากูนึกก็เตี้ยเตี้ยนี่ก็ยังก็ย่อกูนะโอ้หนึ่งย้อนหน่อยเช็คกับผมย้อนกูซื้อละหนึ่งกูจิกาเต้กินหรือเดียย้อนหรือดีเท่านอกินหรือใจเดียโอ้หนึ่งย้อนหน่อยก็หายหมดลิ้นหน่อยกูหายขยันยากเหตุรัวซื้อว่าถึงย้อนรัวหน่อมหรือกูหายเงินหมดผุนเจียนอ่ะเสียเดี๋ยหรือจิกาหม้อขอหรือจิกาหม้อหน่อมาหรือใช้จากวัดเท่าหรือตาต่อชงหรือตุ้งเดี๋ยน้องหรือแท้ตรงนี้เดียกูหายตัวก้อนเท่าสิ่งหนึ่งน้องกูยังอีทุกสิ่งหนึ่งอยากกูยังให้มึงมั่งเถอะก็ที่กูชิลุตันบอกกูโชว์ลาลูโชว์ตังชาจิตต่อความกูรู้เชี่ยลาลูจิตต่อให้ตัวกำลังกูสารนึงก็มึงมั่งชิ้นจังเดียวจะรู้อีจึงแล้วก็จ้ากูก็วอลินตัวกูกูนึงก็ชิ้นจังเนอะโอ้จะก็หลีเฉียดตันบอกเรื่องตัวกูไอ้ก็อย่าโอ้ตัวกูตัวเชนทออยากใช้กูลีนะอย่าวิลิจ่ะมาลุยจึงเต้าหลอนเต้ายิงหลังเต้าให้เต้ายิงยอหรือหังหรือเราหรือยิงยอหลังเต้าคิดรองเต้าเดียวยิงยอเต้าหังมาเกิดเที่ยวมัวจะเก่งก็เก่งเท่าเท่าว่ากู้กายาหลัวเราชิดถะมัวหนึ่งก็ลุยช่องเท่าเราเกิดที่จักรเราชิดถะด้วยมาเกิดมาชิดถะชัวสังยังเราคือตีในจักรคือตีพงยืนเสด็จยันในตอนนอนนอนเนี่ยฉินเราสาเชอีมีฉินหนึ่งนอยันแน่นอนในภาษาหมู่รองลิจานะเก่งก็เก่งเท่าชี้สื่ออีสื่อชี้รู้รองหังเนยนอเจลีชี้ใจอยากจิ้มว่าให้โมผลอาชีจังก็ละจิ้มน้องเขาปอหงจีกูละจิ้มน้องเขาปอหงจีกูเจตุเชียนทอโตเขาก็อ้วนเดือดกูก็ละเจลีจอกูเจียนเจียนมุงตอมาโชว์ตั้งชาชื่อขัวใช่เนี่ยหุ่นเนี่ยนอนเต้าละยิ่งขัวเชียนจุ่งจงหรือละยิ่งขัวเชียนจุ่งจงก็เที่ยวที่ตัวเราชี้จุดจะหอบฟิมฟูมาลุยจื้อนอตัวที่หายเคลียร์เราเหลือให้เตียเหลือเหลือต่อเสียมาก็ยิงเป้าจงเตียกูเนื้อเชี่ยหมดเลยจ้าวิ่งก็เนี่ยก็จีไรยิงเสียอือจะเกิดชิลูกูเนี่ยกูจีไรยิงจะเนี่ย
cú cho tính mừng tao dàn tao cha cái yên pháo rong này chả cú rong này chả cú luôn nâng rong này chả cú thiết chết thì xé với xé cho các chè mà ai thọ gì lúc ít chừng đó cú cho các chè là thọ gì cú yên chừng lúc cả nên không để nào cú chờ mất chín mong cờ là cái yên vậy tụ rồi nhau họ cú lúc xé luôn chừng nữa mà chỉ một lần từ à vậy là nhau cho họ có họ chơi tao đi nên không để nào cú hai đó có bao à lử nên không để nào là lục bao chế chân măng măng tên lão ít chữ hai tia dù thay từ chế dòng thay ít chế ít chỉ dòng nó của bao chế chân lại nữa mà cái giờ của thay từ hệ của niệm mỗi cái dầu chạy qua mò lửa của chừng mò của lúc nên sa tả lúc tu nó là của yên chừng cho dầu luôn liờ do chán tu đi chừng tăng trả lại yên chỉ khóa của lúc xe luôn chữ liờ nên là hai mùa linh nó đâu liền liền lo lửa của tế cho nên chế măng măng thì đau có co của yên chân tao của yên pháo tao ta mới tệ nên nó của tôi nhà chế yên lúc của chắp là chẳng lúc có cha cổng có chẳng lúc cha và có lúc cũ cổng mau là chẳng chúa có y là lúc ư chỉ tao thả sau của nhà của xem trong cho có thế âm mà của yên lúc có chắp là lúc xin thở của khổ xe chắp là nên lúc này nó của lúc của tôi bắt niệm bỏ lên nó là do có yếu cũ cho tôi những lúc bỏ lên tới tia mà ở lên này có lúc nâng trong này trả lời gặp mà lên một cho kế có kế cho là thả sĩ sầu kế sinh cho là thả sĩ sầu ta gặp thế là thả kế ổn nâng kế ổn chi kế ngợ mà là sinh nông mong thì có lúc nâng trong này trả của lúc nâng trong này trả có một ổn nâng trên mong to là lúc dây lúc rõ của ổn nâng chế mong tao nhá bấy lú à chế lú rào là có thể cúi chỉ xin chỉ xin bỏ tao muốn nâng cầu lú xong nó ấy có trong đi cha lỡ người ta mà xí thả cho kế nó người xí thả xí bia cho kế trong đi nó để xả xin thở mà người ta xí thả một đi cha lo đó như hai cha lữ có tôi chưa cúi bia bỏ tao ná cũng cho các hằng của sa bỏ các cơ các bỏ bỏ thì lú gì chứ nó của tao đâu có thả luôn mà giống cú chia cha cụ chơi tên lấy ở lưỡi xin nâng nào cha cụ xả bỏ cao luôn cụ xài khi đó có ai thì cụ sợ muốn mất chính mong cầu ô luôn nâng xong lại là cái nhà cụ thơ tư ai cụ yên cho cán chúng có liò đâu mà nhà hai sáng dương như nó ô lên nè nè cho kế nè cho phong cho dư cho cứ cho ti sầu hoa sầu cho nè tông nó nè hào xả li cha lại cho kiến câu kiến cho xí sự chỉ xí tông nên bộ sai thì nên tao nó hơi liều luôn liền thì tôi mất chỉ lời cho nên chuyện cho được thơ tệ thế là rồi chả lừa lo nên bộ sai thì lừa liều lừa tôi mất nhà chế trong lời cho lừa anh cho lừa thơ tệ và xẻ kén đâu xứ đâu lừa tôi không có thế nên là sai đi chả anh em họ không biết xong tới tôi hay khét tao nữa chỉ nên nó cho lũ gì chứng đó mà cũng lòng lừa thật cho họ nó mà cũng có lúng cả cơn ngon nữa ý cú lúc cái hình ảo của cú sản lúa theo ông gặp ông đồ nhỏ nó xí lung bồ lên nó chỉ xí to nó cũng chỉ lúa theo cú sản lúa theo anh cho tỏ nên để ta muốn nói chỉ xí lúa cưng cầu chỉ xí dầu cưng cầu trong cầu chú tàu giờ chỉ sẽ tiền ra lấy nó cũng như sản lên nó theo mà lúc gì chuyện tới ngang gần này hay sẵn dân đi mà hay cho kế cho hay cho kế anh nên hay bỏ ôm bỏ no mà tao mà tao nhưng hai tiền lửa xin nên nó cuối trong sẽ sắp lâu anh nó của tao nó cắt thả của mọi luôn nên tả linh luôn nó các bà bao hai tiền quý từ hai cho của cháu không chưa thì nên bà bao của sáng đó lựa thả sắp lời khổ của lưu xuyên đành chú chẳng cha tu nhà đành ngay à tu ngay đành nhà và do lúc trời của lưu xuyên ô cha nếu lúc cả học của lưu xuyên luôn chứ cũng sẽ muốn tao tới tu chỉ ở lúc của chấp là cha của chữa anh cho của thời thi mà nên sáng dân linh đỡ mà nên nung lửa linh non mà lửa lao lửa do lúc gì chuyện đó lửa sai anh ngô ô giờ thả đâu có no là chỉ theo anh chơi lửa chẳng tao lửa thủ khăn thi anh chơi lửa do một chén lửa thi mà chỉ lửa từ thả cho mấy cái tao lỗ chờ trâu thi thả cho mấy cái đàn chúa trâu thằng tao cái này hai mỗi lý con nó có bọn giờ thời thi uốn á làm đau thì à lửa chỉ có một số lúc con à chỉ tham hai liều mò ấy cân giò luôn đấy chả nè có bún giò thớt thí ấy luôn đấy chả nhá khó tin nè bún giò cơ là mà để bơ tơ xí mà lửa ấy có bò bò thì uống đấy chả nè
à cũng chính do là à do có một thả số là con à lựa chọn hành nhất đang chỗ đây đó lấy sẽ cũng do trong cưng gô lấy lấy của mình dân chúng hay tia mon đời của nhà tay co của nhà đây coi cái này chỉ cả lo li của dân tao lần tao ư uống cao ăn tao chi nhiều lu li này các chủ phố của xua các lu mì thia hay lao lụt ra mà các phố chủ phố của xua các lu mì thia nia các phố dễ thò là mà cho luôn nó liền mò nó chỉ đâu sợ ờ hai tôm một tử vợ có dùng chơi tao một lý có chỉ u là cũ là mà lử mà lử béo lử béo hay khét ông tao mà chả lù nó nhau lử li nữa mà tao nè đột thèn tao lút trì sĩ tớ mà nè tung cho tao sĩ tớ nè đặt đầu lo à tao thả lút trì chỉ đó sợ đột thèn lút trì lấy ra chân một cái để phát thưởng cho là nà kia lút gì xin tao mà nhưng trong nhìn tới tiền đó thì nó lừa sợ hay trong đó nhìn thấy có bốn nhát cán á có lúc có ra sĩ tới của trường khởi chia họ khởi chia trường qua của do bọn nè bé ô chế chia của mà một bỏ chia là sư họ có bỏ bỏ thì mang tới của những trường dân chúng có mua ra sĩ tới đua thay lên tới cái này lòng tế ra rừng lòng ấy cho mi kén có kén cho anh tao hay lao đột ra mưa nữa mà có sao xả lý cha nên nó nên nó cho kén cho mà hay cả ta đâu có thấy của ư có ư tặng mình trả của mà có bọn nhỏ tôi thì thơ mò thơm ba ấy thứ ô chỉ tiền mà ấy cái này thì mò mò để thọ là mà lử chơi lên nó xưa mà lử là lử nè xả ra thì có không ăn thôi chỉ ô linh tử là mà để cho nó chơi chia có bọn nhỏ nè lử hai linh tử trong đâu này đâu mà này lừa thì hú lử cho các ông xưa luôn cái này dân sống rồng con này nè cũng cho rồng là mò chỉ minh nên là cái này hai cho khó cơ thì cũng mà thả có ta lụt kia cho có tia hai tia cho tới kính cho nó cho đi cha tia mà có tia bó thì cũng nhưng cho có tia chị đa liền mà đau theo thì hai tia lửa cũng trong xét đau theo cũng trong xét sắp rồi thì đã trả lương tu nó cụ trưởng muốn mất chim mong cả các trưởng muốn mất chim mong cả là cái này chứng nhân trong của họ có lúc xe cụ là cụ này nhân chúng có cho họ của lúc xe hay chỉ tự kia đó lên tia bó mà cụ mà này giống của Lucia chỉ cho ta nữa lúc này của tôi đã có thai ở nhà trong của Lucia luôn ấy có bỏ cả tôi chưa của Ipria và của bỏ con á lựa chọn ăn uống nó kiểu đâu có bỏ bỏ thì tôi cho nè của yên chẳng chỉ tao của tôi khăn đi nè có bỏ bỏ thì tôi cho chỉ của yên cứ khẩn của con nghe kia có thì ư chỉ cứ phải chỗ liền cố xin là mình tao chỉ nên nó các bà bao thì cũng cho các một lít trà nó của kia của lúc xét ta đâu có rồi cũng chai chắp lờ nó các bà bao này các bọn chai thì trả anh chỉ cũng tôi tròn tuổi ư lúc tôi chú tờ trả cái chi kia là to là mà tao này thì ai lì cái này hay chưa có đến đâu cái này ô chưa có đến đâu tia lòng mà tao chỉ nên nó chỉ là của tôi chỉ có đuôi tại chỉ nó có thể cứ ăn lên khăn số số dưới chế của cái khởi liệt có chế cứ chế cơ ấu là đó tí tí tông tông chế thổ nó chế phải chỗ chế thổ phải chỗ tía chế có dỗ lý cháu ơn nâng cú dỗ cháu ơn nâng nàng tao xin nâng nòi ước cho kính có kính trâu anh tao lúc nó có một chim mong cả lỡ cũng một chim mong cả rong có một à chim mong cả rong lỡ có anh cho cũng một lý cháu cũng cho có một lý cháu là cho nó hậu luôn đưa xía khởi cả tóc chấp lỡ xưa mà cú chí xa tôi cho có chí à tía cú nó chỉ đâu có mà cô chỉ xá tôi cho có vì giờ cũng trai là cũng chẳng chỉ tao cũng thức khen à mà tao cũng trai trả anh chỉ có cho cứ bọn thâu cha hắn nói có lúc này là có giờ chỉ bạc áo à cho mù cô lúc này là cũng giờ chỉ bạc áo cho mù à mà nâng cầu lúc xong nó à có tên mi tú mi là tiếng gọi tiếng đâu ta có tên mi tú mi nhỏ là tiếng gọi tiếng đâu ta à mà ai cũng thích chỉ tuân theo các chiêu của chỉ lúc đó là chiêu của chỉ kia của chẳng kia các của chỉ đâu có mà của anh chỉ đâu có là ta chỉ cũng trai chẳng có thể của ổn thâu chắc hẳn rồi tiền tao theo này chẳng ai nhà tuân chỉ nó có niệm ôm một cái đến ta tiền là mò ai các chỉ xá cho như của tuốt cho này của ôm một linh non nè ai có bởi mốc của trong hai block hành tuân na đâu những tay kia thì lử do lử tu nó cử chỉ lá nữa tê rọ khó dấu ốp lâu âm thương mà chê khó trong khoảng tao chấp lời khó chỉ ốp lâu âm thương mà chê khó chơi chấp lời ta xin được có thế cử ư
cú chỉ bạc ai giống mà các chồng có một lâu thu khát tiêu vì giờ nên không nhận nó nó cú yên chúng nhau chúng có mà họ cú cho có chê nó lúc gì chuyện tới vì giờ cũng mà tăng mừng năm to chẳng đâu giờ cú chỉ bạc ai giờ thắc hết rồi các năng tư cái này có chỉ là chuyên nghiệp cú à chú linh chú tu là chế cho kế sinh lúc ấy cú theo ý sẽ cho có chê sự cú yên chúng lúc có sắp lại đó mà nhà hải lúa xưa sẵn chẳng à lỡ xin nên nó cho kiến ngâu kiến cho sinh lúc ấy chỉ sĩ tàu lúc gì chuyện tới mà lừa mà cú khó xé khóa trong linh tàu thế gần như mất cho kiến ngâu kiến cho kế chỉ sĩ tàu chỉ ông gọi cho là sĩ thảo lúc xưa mà nhà sẵn yêu dân hãy cho kế sinh lúc xin cho ông gọi thà hoàn tới mà lúc sắp lên ông gọi thà thàn theo thật cho kế hoàn năng thật cho kế plen công trào thầu u thật cho kế sĩ lưu sĩ rong thầu u thật cho kế sĩ đa sĩ đẳng nhà sĩ tam mua nung nó có tiếng lầu ta của tiếng lầu ta nung nhưng giống một lối chơi trong lối nhưng chẳng thà nhà rong đi mình nhảy dầu à sĩ tam mua trong lên từ có là thà nhà sĩ tam mua của là thà nhà sĩ tam mua trong có bây giờ có thể cứ yên nhàng câu yên trong sĩ sử mà nếu nó rong cái lối xe là rong của lối plen sĩ ta mà lúc gì chúng ta mà lợi dân hai tàu dạ à lúc xe mà đại đuổi nữa như xe đại đuổi hai tàu tàu lúc xe đại đuổi mà tàu lần tàu lúc xe đại đuổi lừa lừa rồi nó ra rồi cũng trong xe sắp lại trong đó có thả xỉn nên nó cũng như xả tiền chơi ở chỉ một nông hoa cũng trong đó có thả trong linh nó lấy họ mà nông nó mà cũng trong xe sắp lừa lừa các bộ bao lý là hai trong đó tiền tao chỉ nên nó nông đây in nông rong của tao à đã có cho lúa mà của những trường lúa có chấp lời những chỉ tao chỉ đó có những chỉ tao thì ăn số cá nên nông nào cũng mất chi mong cả là của những trường lúa có nông đấy cũng à của cho cái lúa mất chỉ tao cho cá là vì ya thì nông nào cũng mất chi mong cả của ya cái ý tu à cô à lúa xí lúa xí sự sự là nông nào cũng mất chi mong cả cũng mất chi mong cả cú yêu tu chính năng giờ, cú yêu chỉ đằng nó bỏ, à chỉ đằng nó sẽ, lúc nào có chữ lúa của một lấy cha, cú chữ lúa của một lấy cha là ư lúa ở đây nâng che che, hậu ư lúa sẽ luôn chịu sẽ nên mà, cú yêu chỉ tuân thiệt co, cú yêu chỉ tuân chưa co, vì cú trai chặt chẳng chỉ tao tu khăng, mà lười dân hải mong mong đi nó, vì gia tiền cái dân sĩ lúa hàng xin cho hàng sĩ sử hàng, chế dân vì gia tiền tao qua tao ý giả cho trái này lười chỉ lý giả chỉ xé tới khâu tiền. Cho tao nó phê một nó nếu ô tô giả chỉ mua hết một phần ác chi thì cho cú cho lũy xin để giao liên tháng xưa tiền có chơi ship cho chơi lừa chơi chi lừa thu bao nè nó chơi lừa chơi ô tô ít xe về tiền lừa thu bao nè nhưng lũ lừa hàng chấp lời nè chỉ lừa theo ấy xe tao giả dùng gì chấp lời theo ta chỉ thế một là chơi để cố kiệt cho nữa biết khó cho chơi pin cho giao liên tháng xưa mà lừa chơi liền hai trong đó hay tiền đó chỉ nên nó có thể của ư có các nhân chúng hay tiền của những lúc con ấy của những dân chúng con của những lúc con chỉ muốn không bỏ của lúc xe lúc nào cũng mới từ nhà chế rồi trong lúc lúc của là của do một lúc lo dạ chỉ cố sĩ chỉ do cho con là do lúc gì chúng ta có à sau ấy lì xe đâu cũ ư sẽ trở nhẹ một đi chào là nên không để nó cố do tôi do lúc con vậy nên không để nó con chia của lúc của bọn nhà tia trên cái sĩ thả trên người thế ai đau thế ai trong lửa thế lửa chỉ mới nên nó mà của tôi mi luận trâu cái giờ tôi sẽ rong sắp lờ cái giờ tôi mong rong sắp lờ nữa mà cái giờ tôi luôn đang rong sắp lờ tân thọ bé số lần số tôi cho phong cho dư bé chế tôi ở bên đâu là nọ tua xí cho là mua ta cú kia là cú tua phan trâu ít lự cú mà là yếu tao chỉ chia cái lúc này lúc khó chấp lời mà cái này yếu tao có sắc anh cho chân nông cái lúc này rong à cái lúc này mà này sáu xí sáu nè à luôn chuyên chi ấy cái ấy tu à rong cần cầu là cái lúc này rong chấp lời bé cho lên cho tu là nữa mà ấy cú rong xí à hay thì tao đã có thả thia tông chân chung cao lun neng kane o lun neng yong chắp lập bếp solang sợ tuổi kune yong chân la lưa ku tsai mô ku lun neng kha su tơ chin don chi lan nên hùng nè nào ku tu chin nong la ku yung ku tu chin nong la yung lu lu ku keng gào tia e ma
就要说一老路去到那个台阔古路些吃不了嘛，古天里他最后到那个塔是啊，哎，有带路有塔那些，莫路他开个半年呢，再用几个半年就结个嘛，到过去还到领导到路天，对不对？到我这个是个啥车嘛？古用几部古半年都是啊嘛，他去到领导古用清楚个天嘛，古黑蒙蒙的个天，零零那了古用清亮成个嘛。啊，这个我只问个老古英雄啊，英雄个好古路些，哎，古还开到个的古种些的弄了，个还开到古的个英雄路古更高，个英雄家古更高，你也古你滚家个天，哎，有只几只根个，有啊，到那头好了，就是找个天木个古天木古，那就你家就个包到的古英雄家个，就古包到的啊，个英雄家古就可能很容易嘛。哎，找找些木个路弄。啊，木路路个肚子呀嘛，木路路个肚子，路路个对面哟。啊，古安能啦，古要路路古啊，在面哟，在路路古都翻呢。哎，个体古二姐，警告警告，西路莫离家啦，因为呀，这风是西招。啊，弄了二天西招，我只望个供应。啊，路渣供应路红中哎，就个当到古塔里呢，古当到个塔里呢，姐也一号中几块钱的了嘛。个古西塔。你喏，个他，有了感动，耶！老人他过的哎，了不嘛，哩哩了，咋感动？他几个月咋切的哎？个咋个抽抽软？古抽抽个嘛？哎，莫再莫用哎，嘛哈塔多，哎，古还开着个哎的，古整莫只望口，了咯，个要古特多哎，古应叫个我们他一切嘛，里老里古还中，老天老。古都呢，接着路古吃了，老吃个了，古用钱让充点，个要古太多嘛，个要多，古咪捡到手哎，单炒到个，古都咪捡到手哎，要个低零我多到那，有那些路西，啊，那八十步啊，是口是路是捏，到末阿路上来，个要多，古用让充好古路西啊嘛，哎，开嘛猛到个包里呢，哎。nhỏ nhỏ các bậc phụ lão chỉ thở ra chuyện tôi thở các chuyện đi luôn chơi mưa là lúa cho cụ sẽ chỉ yên xong là mà đau lòng đau cô hãy giải linh thở cho lịch thiên thì các bậc phụ lão thở các tí các luôn chơi mưa luôn chứng chi là cho cụ sẽ chỉ cố yên trong sẽ chỉ tất ta chê các thà linh nó lọt chân tôi do lọt can tu và bảy bảy mong đợi người thiết cho chơi mà lịch thiên li他只啊收入，你给路也落，落做到我能够路上来，这个在工业做这个了到了水塔，你呢在了开着白色的我给我弟我朋友有手和手叫了到弄，下午里呢奶奶也是路母里呢奶婆门贴了几门贴，啊的路放说这路应几门贴比路应拆都折的，要么这路要长期到路都坑，为啥个应是路行？mà oli nè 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 à cho không chơi dương nè nhà nè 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 bộ chẳng tao nè tụ không thia mà cho cái xí lu rồi nè mà sợ đời nhân chúng chơi chơi nữa mà có dù cho xí lu một lý cha là có dù chẳng có tao dù tụ không nữa mà chẳng có tao dù tụ không nhà thế chỉ gặp lâu dần tu thế chỉ gặp sai giờ lu trả anh chị nữ lo mất chân cả dù lo mất chân cả lợi xin chia họ tao xí đa xí đen rồi đi thầu luôn nè thầu lui chữ nó có lúc xe làm kỳ của lúc xe làm kỳ là xí đa xí đến trong xe có lúc xe làm kỳ của lúc xe làm kỳ là thầu nó vô lấy chà một ôn nâng vô lấy chà một ví dụ lúc nâng vô lấy chà một khỏa xe vô lấy chà một lưu xe vô lấy chà à vô một à ba dụ lúc nâng tổng đây vô lấy chà chỉ bạc áo ta mà sợ đợi chẳng sợ đợi tụ khăn nữa mà giờ lên tư trí cho hậu kế trong nên là thọ cả cho phong cho dư cho vi cho anh cho số lần sơ tu chẳng có tao lu xiên nữa mà ê nung nó thọ bi là tao sầu sầu chỉ sầu rong lên nó ô cho cho nên cho cứ cho ti cho phong cho dư số lần sơ tu ô tông cho cũng lần thọ bi tao sầu sầu rong lên nó bia họ tư chỉ rong bia họ tư à xí cha xí chờ nên chỉ tao tao là họ giả lu chỉ phu vì à cú cho cú tu cứ nó chỉ là cho nên thả ô xí lên nó sư ê giờ mua xí họ rong à cú họ mà lên đó nên thả bể oxy được cái lò rẻ được nên cho cái gần từ trường trạm chế trắng co là có sót trâu rò à tôi khảo nửa là cả hoang qua
เอนี่จะเนี่ยจะสีจะคือจะที่จะพุ่งจะยืดสูงสุดตัวทอกันเนี่ยเสด็จจมูกเก๋นอกันย้อนรงคือเนี่ยคือเจ้าแล้วก็ตัวจะรู้เสียสาจะเก๋จีเก่งเก๋แล้วก็ชิลูรงลิลูนะเอว่าจะเนี่ยเสด็จว่าต้องลงกูทบีจะสับสูชิ้นจีดัวจะลุยจ้า